'ncapu all'autobus! Stiamo scherzando! Ma vogliamo scherzare? Mi ha preso per un cretino e l'ho strisciato l'autobus! Ma che strisciato l'autobus? Pigghiasti 'n chinu, sbattevi lu nocchiu e si rumpeva! Peccato, se sbatteva la faccia s'aggiustava. Ma allora ti vuoi sciarriari? Ma che me sciarriari cu tia? Dici, ma allora mi lavari u roggiu. Ma che roggiu? Mi levu u roggiu. Che roggiu novu? U roggiu novu, picchì chi è? Dici, ma tu forsi nun capisci cu sugnu. Vidi ca iu vegnu a to casa, di notti e notti, mi mettu u passamuntagna e ti fazzu scantari. No, mi fa scantari se un veni senza passamuntagna. Allora ti vuoi sciarriari veru, allora sbannari veru, oh, veru, allora sbannari, mi levu, intanto mi levu u giubbottinu. Si si leva. Accussì capisci l'entità dû dannu. E vediamo se proprio. Ma picchì un ti levi sti quattru pila? Ma chisti un so pila. E chi cos'è? Chista è na voglia. Ma una voglia di che? Na voglia di... Che tu ce l'hai? No, ti piace? Tu ce l'hai in testa sta voglia. Poi sì, tu forsi un sai cu su chissa. Tu hai stare a cura. Tu sai cu è a me famigghia? Cu è a to famigghia? Vedi ca nuatri semu na famigghia laria, u capisci cu semu? Na famigghia me na... E mi scuso col padre che è l'unico che è venuto male in realtà, e basta. Poi allora ti vuoi sciarriari, allora mi nesci i pezzi a lasciare, allora sbannare però buono buono, oh, sbanno, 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 sbanno. Signora, può scendere suo figlio? Ce l'hai un'altra, lei. Chi è? Tu sai cu su cristiani? Cu su? Io sugnu niputi di chiddu ca cumanna. Chiddu ca cumanna. Qua, Giovanni. Giovanni, Giovanni. Chiddu ca si capiu sei negozi. Ma Giovanni cu è? Giovanni u peripueccu. Me cucinu, me cucinu, chiddu ca cumanna. Cicciu, chiddu ca non rispunni mai ô telefono. Ma Cicciu cu è? U tu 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 tu. Veri ca me cucinu è chiddu ca fa sempri discorsi di politica e l'ultima vota ci dettero una boffa e scuppò 'n terra. Ma comu u chiamanu? Giovanni u 5 Stelle. Giovanni, vedi che è me cucinu! Ma se è me cucinu! Ma non mi diri, non mi diri, non mi diri, non mi diri, non mi diri ca so figghiulazza Peppina! E tu così? Non lo so, fai tu. Ma mi na fa u scheletro! Minchia, mi ncucciai! Va bene. Meno male ca mi levu u roggiu. No, ti sbannava buono. Ma che fa? Comunque mi dispiace che ti ho rotto il ginocchio, cugino, ma io veramente... No, non mi fici niente. Allora perché scinnisti l'autobus? Perché c'era u controllore!